École. مدرسة. Schoul. Écouter. استمع. Lauschteren. Écrire. كتب. Schreiwen. Élève. تلميذ. Schüler. Enfant. طفل. Kand. Entrer. دخل. Eragoen. Étudiant. طالب. Student. Européen. أوروبي. Europäer. Expliquer. شرح. Erklären. Facile. سهل. Einfach. Liicht. Faire. فعل. Maachen. Famille. عائلة. Famill. Femme. امرأة. Fra. Fenêtre. نافذة. Fënster. Fils. ابن. Bouf, Jong. Fonctionnaire. موظف. Beamten. Fou. مجنون. Verréckt, geckeg. France. فرنسا. Frankräich. Froid. بارد. Kal. Fuir. هرب. Fortlafen. Gagner. كسب، ربح. Gewannen, verdingen. Gâteau. حلوى، كعكة. Kuch. Gauche. يسار. Lénks. Gouvernement. حكومة. Regierung. Grand-duc. الدوق. Groussherzog. Grand-père. جد. Grousspapp, Bopi. Guerre. حرب. Krich.